Раҫҫей лидерӗсем конкурсӑн черетлӗ тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Унта чи пултаруллӑ, хастар ертӳҫӗсем тупӑшӗҫ. Чӑваш Енрен ҫурма финала 15 ҫын тухма пултарнӑ. Заявкӑсене кирек хӑш тытӑмра тӑрӑшакан кирек хӑш шайри ертӳҫӗсем тӑратма пултарнӑ. Хутшӑнакансен 55 ҫултан аслӑрах пулмалла мар. Ҫавӑн пекех ертӳҫӗ тивӗҫӗсене 5 ҫултан кая мар пурнӑҫламалла. 35 ҫула ҫитменнисен ертӳҫӗ пуканне 2 ҫул хушши йышӑнмалла. Конкурса хутшӑнакансен йышӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Тӳресем хастарсем ушкӑнпа еплерех ӗҫлеме пултарнине, яваплӑха туйнине, малалла ӑнтӑлма мелсем суйлама пӗлнине, ҫитӗнӳ патне утма пултарнине сӑнаҫҫӗ. Ҫак енсемпе палӑрса тӑракансем финала тухма пултарнӑ. Вӗсен йышӗнче пирӗн республикӑра ӗҫлесе пурӑнакансем те пур. Ҫак конкурса, «Лидер России» ятлӑ конкурса эпӗ иккӗмӗш раз хутшӑнап ӗнтӗ. Мана вӑл питӗ интереслӗ, мӗншӗн тесен кашни кам ҫак конкурса лекет, ҫак кашни ҫын вӑл лидер пулса тесе шутлаҫҫӗ ҫынсам. Ҫак конкурса вара, ҫак конкурс программисене эпӗ лайӑхрах хатӗрланма вӑхӑчӗ пулман, анчах хам мӗнле заданисене ӗнтӗ, мӗнле эп ӑна, мӗнле тукаларӑм, интернетпа ятӑм ӗнтӗ и кирлӗ баллсене тултартӑм. Мана кунта Чулхулана чӗнчӗҫ и пӗрремӗш кун паян кунта ӗҫлепӗр. Эпир ӗҫленине экспертсем пӑхаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗнче Сочи хулинче финалистсем тӗл пулӗҫ. Чӑваш Енрен унта 4 ертӳҫӗ лекме пултарнӑ. Вӗсен шутӗнче шӑпах Григорий Данилов. Вӗсенчен кашниех ӑс-хакӑл шайне ӳстерме 1 миллион тенкӗ грант илӗ. Пӗр ҫулталӑк тӗрлӗ енпе пултарулӑха аталантарма, ӑсталӑх пухма пултарӗ. Вӗсемпе Раҫҫей правительствинче тӑрӑшакансем, пысӑк компанисен пуҫлӑхӗсем, ҫӗршыври паллӑ ҫынсем ӗҫлеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев. Я хочу дать...